Komandu PNTL Munisípiu Dili aprezenta ona lista reforma ba Komandu Jerál. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes hateten, iha Komandu Munisípiu Dili, membru PNTL na'in 20 resin mak tama ona ba idade reforma, no nia aprezenta ona lista ba Komandu Jerál PNTL. Munisípiu Dili, ita identifika ona kuaze ita besik 20 e tal ida ne'e mak tama ona iha reforma. Ita iha Komandu Munisípiu Dili mós, ita-nia membru sira balu tama reforma, inklui mós sira balu tama reforma ne'e maka balu saúde ladún di'ak. Ne'ebé ita kalau totál 15 pessoas maka ita-nia saúde, membrus balu ne'ebé mak moras. Be agora ita prepara ona lista, ita hato'o ona ba iha Komandu Jerál. Daudaun ne'e membru efetivu ne'ebé hala'o servisu iha Komandu PNTL Munisípiu Dili hamutuk 400 resin. Ekipa kobertura, GMN.